Azul fell-awen, uɣaleɣ-d yid-wen di la vidéo tis snat ɣef le cas n Ḥamad Usufyan. Sfehmeɣ-t-id déjà dans un direct i yellan avant. Donc, tikkelt-agi xaṭer ad d-awiɣ cchada nniḍen, cchada wagi n Yasin Drisi, i yebɣan ad d-yefk cchada-ines ɣef temsalt-agi aussi n Ḥamad Usufyan. Donc, ma yella yid-neɣ, neɣ ad ten-id-inviti ar dagi, vos spectateurs, donc ad n-inviti Yasin Drisi. Azul fell-ak a Yasin. Azul fell-ak a Mass, azul fell-ak, azul a Maître. Ẓer le plan amek i d-yettban, est-ce que... Yelha, yelha, tbaneḍ-d bien. Parce que Facebook-agi usiɣ, yella problème deg-s, ur ẓriɣ ara amek. Non, non, y a pas de souci, kulci yelha, kulci yelha. Ok, juste. Voilà. Ad nerǧu kan ad d-leḥqen akka cwiya kra n lɛibad. Akka, yekteb-aneɣ ccɣel-agi akka i ilaq ad nehder fell-as yal ass. Tamezwarut, acu d-qqareɣ i lɣaci ussan-agi, nniɣ-awen-d, ma d agella d lɛibad i yettpuzin les questions légitimes ɣef temsalt-agi n Larebɛa. Il faut répondre. Ilaq ad sen-d-rrem. Llan kra ur ẓrin ara, mi llan kra ttbanen akken d aceggeɛ i ttwaceggɛen, llan kra celgen di tidet neɣ di lekdeb, wigad-nni il faut les ignorer. Ilaq ara lɛibad-nni neɣ les faux comptes-nni, neɣ wigad i yettekkan ar Lbadisiya Novembaria, ad nettekki yid-sen, ad nekcem yid-sen dans un débat. Wigad-nni sɛan un projet, sɛan tamuɣli-nsen, bɣan ad tt-awḍen, ur cliɛen ara ma yettekka yiwen neɣ ur yettekka ara. Donc, ɣef wannect-agi lɣaci, oui, ilaq ad ripundin i win i yebɣan ad yissinen, ad ripundin wigad ur yeẓran ara tidet, acu kan, ilaq ara ad kecmen dans un débat avec yakk wigad i yesɛan des objectifs idéologiques derrière le dossier-agi, mais lɣerḍ-nsen mačči wakken ad d-ffɣen lɛibad i yellan di leḥbas. Tanemmirt. Donc, a Yasin, acu d-nniɣ di tvidyut-nni i iɛeddan? Donc, nehder cwiya di TikTok, nruḥ-d ar dagi ar Facebook. Yukan d 10 n lɛibad, d 20 n lɛibad, mais lmuhim, ad nkemmel amennuɣ ɣef temsalt-agi. Nniɣ-d akken, tamsalt n Ḥamad Usufyan, d acu yeḍran exactement? Nekkini d acu d-nniɣ? Nniɣ-d akken, mi ara twaliḍ yakk cchadat di Larebɛa At Iraten. Yakk cchadat d acu k-qqarent? Qqarent-ak akken Ḥamad Usufyan ur yettekka ara di tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil. Un. Ur yelli ara deg umekkan. Deux. Lɣaci d acu k-qqaren? Akken Ḥamad Usufyan yuli ar lkumisarya, axaṭer mi akken i iwala lbaṭel i d-yeɣlin, wwin lɛibad ur ttekkan ara di temsalt-agi, yuli ar ɣur-sen i wakken ad s-inin akka txeddmem d lbaṭel ameqqran. Syenna la police terfed-it, lɣaci ǧeɛlen akken ahat ad s-d-serrḥen azekkayen-nni neɣ ass lazekkayen, acu kan ar ass-a n wussan ur s-d-serrḥen ara. Amek akken i sliɣ, donc, en première instance, ḥekmen-as s lmut, en deuxième instance, ḥekmen-as s 20 ans de prison. D acu d-nnan la police? Lɣaci ad k-qqaren arkelli ur yettekka ara di temsalt-agi. Mais la police d acu d-tenna ɣef temsalt-agi? Sel-d mliḥ a Yasin d acu d-tenna la police. Nnan-ak: المشتبه فيه حمادو سفيان اعترف بالأفعال المنسوبة إليه، yesteɛref, mi s wacu? في أخذ صورة تذكارية مع الجثة. Yeṭṭef-d une photo, nutni d-iqqaren akka, mačči d nekk akka traduire, une photo souvenir avec le corps calciné. Lkor-nni netta ireqq. بساحة عبان رمضان بواسطة هاتفه النقال متباهيا بأعلى صوته بالحركة الهدامة Vive MAK. Dagi tamezwarut akk tella une erreur. Axaṭer ma ad d-tiniḍ une photo, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli k-yella d-ihedder deg-s. Maɛlic, ad d-nini d aɣlaḍ i ɣelḍen. Donc ad d-heddren ɣef une photo et une vidéo. Tis snat, supposons Ḥmad Usufyan-agi yeṭṭef-d la photo ukud isuɣ Vive le MAK. Est-ce que tamsalt-agi ad s-d-tawi condamnation à mort neɣ 20 sna n lḥebs? La question, non. Est-ce que nekkni neqbel ad iṭṭef yiwen une photo avec un corps? Ur nqebbel ara ccɣel-agi, c'est une atteinte au droit. Mais ad nuɣal daɣen à la base, le problème, ni la photo-yagi, ni la vidéo-yagi, ur tt-nufi ara. 5 snin-agi nettḥewwis fell-as, ur nufi ara. Nwala les lives, nwala lɣaci, nwala les vidéos, nwala les canaux deg wayeg llant les vidéos, ar ass-a n wussan ur nufi ara tamsalt-agi. Donc voilà, iwakken ad d-nessefhem i lɣaci d acu sɛan fell-as. D ayagi i d-ketben fell-as. Un, deux, trois. Trois lignes. Trois lignes s wacu i t-kundanin à mort. Tlata n ssuṭur, lǧumal, acḥal i yellan n lǧumal? Tella yiwet, snat, tlata lǧumal. Tlata lǧumal, tlata n ssuṭur. Atan s wacu i t-kundanin à mort. Awal ar ɣur-k, a Yasin, ma ulac uɣilif, 2 minutes, ad d-tefkeḍ cchada-inek ɣef Ḥemmad Sufyan rapidement, akkagi ur nṭewwil ara ɣef lɣaci i ɣ-d-itabaɛen. Ḥemmad Sufyan, bon, tazwara, azul fell-awen, azul fell-ak, a maître, azul i wid i d-iqqimen yid-k. Tazwara, Sufyan Ḥemmadu, annect-agi i s-d-uran deg dossier-agi, d lekdeb. La preuve, ma tiniḍ, ma d-tiniḍ tesɛiḍ lḥaǧa fell-as, iwi anda tella? Ulac. Ḥemmad Sufyan d mmi-s n Tewrirt Meqqren. Larebɛa n At Yiraten, Tawrirt Meqqren. Ḥemmad Sufyan d mmi-s n taddart-iw. Ssneɣ-t Sufyan. Nessen-it akk, tessen-it akk Tewrirt Meqqren. Ḥemmad Sufyan d amdan i ipartisipin, iɛawen netta akked les jeunes akken qublen times s idmaren-nsen. Ssexsin, ṣṣubin imdanen, ṣṣubin ixxamen. Ḥemmad Sufyan yella deg Iɣil. Iɣil tessnem-t ay at Larebɛa. D Tewrirt. Gar ubrid n Micli akked Tewrirt. D akarti, d akal yettekkin ar Tewrirt. Dinna d la famille-ines i yellan dinna. La famille Ḥemmadu i yellan dinna. Asmi k-nnan ahan tecɛel-d daɣen tmest dinna, Sufyan yella dinna. Yella Sufyan, yella yessexsay timest. Umbeɛd taggara, d acu ara s-zegrin, d acu ara s-zegrin meskin d dessert, s la condamnation à mort. D acu s-yeḍran i Sufyan? Sufyan d amdan yewwi nnif. D amdan yewwi nnif, iruḥ, mi iwala aṭas n yilmeẓyen, surtout dinna ɣur-neɣ di taddart, ddeqs i refden, ad ten-ttawin di lbaṭel. Ad ten-ttawin ar leḥbus di lbaṭel. Netta yewwi-t nnif, yuzzel, Sufyan, nessen-it, tessnem-t akk, teẓram amek iga Sufyan. D tidet, yeswa cwiya, iruḥ ar ɣur-sen, ad sen-iqqar ma d agla, ad ten-tawim akkaki di lbaṭel, yenna-yas awit-aɣ akk. Netta iban kan meskin yeẓra ara d akken ad s-ḥekmen s lmut. Annect-agi ulac wa ixemmen ar ɣur-s. Nitni d acu s-yeḍra, acu i s-xedmen? Jebden-t-id, nnan-as fell-ak ad nettnadi, wwin-t ar kumiṣariya, skecmen-t ar daxel. Urǧan, urǧan yemdanen ad serrḥen azekka-nni, ur serrḥen ara. Seg wass-nni ar ass-a, mazal ur t-nwala ara Sufyan-agi. Umbeɛd d annect-nni swayes, yeɛni, ma ihwa-yak, les jeunes nniḍen daɣen ugaden. Wamma iɣaḍ-iten lḥal, ẓran d akken d lbaṭel, bɣan akk ad d-neṭqen. Mi d acu ma twaliḍ un cas pareil, mbeɛd meɛdurit ula d nitni ad ugaden. Alors, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ɣef Sufyan? Ay atmaten, Sufyan d amdan yeḥwaǧen afus n lemɛawna. Sufyan d agujil. Sufyan d ameɣbun. Sufyan ulac acu yexdem. Sufyan yeḥwaǧ-aɣ akken nella. Teẓram anwa d Sufyan Ḥamadu? Sufyan Ḥamadu d amdan iḥemmlen la JSK, d amdan iḥemmlen Meɛtub Lwennas fell-as talwit, yezga ileḥḥu s aẓekka-ines, ileḥḥu à la fondation. Sufyan, d tidet, nekkni à l'époque nxeddem les rassemblements dinna, s yisem n le MAK, nxeddem les marches, le 20 avril. D amdan i d-ileḥḥun am netta medden, itteffeɣ-d, yettqabal-d, d amdan i d-ittenkaren si zik-is yettenkar-d ɣef tmeḥqranit. Yesɛa lkuraj d tidet, mais malheureusement atan ixelleṣ-itt. Ass am ass-agi, la première instance-nni asmi iɛedda, ḥekmen-as s lmut. Ur yesɛi ara l'avocat. Widak i d-iḥkan, nnan-ak d akkenni, d win, d Mass Kader Ḥwayli, ad s-nerr tajmilt, nessawaḍ-as sslam ma isell-aɣ-d, d netta i d-ikkren, yewwi-t nnif, ibedd-as. Ulac, ur yesɛi ara l'avocat. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ tiɣri dagi daɣen di Facebook. Les avocats, ma ulac uɣilif, ilaq ad terrem lewhi-nwen ar Sufyan. Sufyan yeḥwaǧ afus n lemɛawna. Sufyan d ameɣbun, d agujil. Ur yexdim ara Sufyan. Ay atmaten, ilaq ad s-tbeddem. Yeḥwaǧ-iken a les avocats. Ilaq ad s-tbeddem i unat i Sufyan. Ur yesɛi ara parloir. Yeḥwaǧ-aɣ Sufyan. Iruḥ di lbaṭel. Nessaram d akken le 1er mars-agi ad d-yeffeɣ am netta am wiyaḍ irkelli. Tanemmirt-ik a Yasin, tanemmirt-ik i cchada-agi i ɣ-d-tewwiḍ ɣef Ḥmadu Sufyan. En tout cas, teqqim di l'histoire akken lɛibad sont condamnés à mort avec trois phrases et trois lignes. Et avec des erreurs grammaticales aussi. Ewa. Tanemmirt-ik a Maître, tanemmirt a Mass Ɛetman, imi d-tefkiḍ tagnit-agi, sɛedda. Di lehna, tanemmirt i wid aɣ-d-isellen, tanemmirt a Yasin Drisi. Ilaq kan ad nettu daɣen ula d keččini, rran-k deg udossier-agi-ni, et tu figures aussi parmi les condamnés. Donc aussi, ad k-nettarra tajmilt tameqqrant ɣef akk leqdic-agi txedmeḍ daɣen seg wasmi telliḍ akka tura di lɣerba. Dima, donc, tettazzaleḍ ɣef temsal-agi-ni, lɛibad i k-iwwin, i mazal ad ttawin ar ass-a n wussan di tmurt-nneɣ. Tanemmirt-ik, iḍ ameggaz, iḍ ameggaz akk wid aɣ-d-isellen, amennuɣ ad ikemmel, courage i twaculin, courage i yimdanen, courage i les citoyens-nneɣ, am ass-a, am uzekka, ad yuɣal umeḥbus s axxam-is, ad d-tuɣal taḍsa n Larebɛa At Iraten, ad nemlal takelli. Di lehna. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ak talwit.